«Студенческий десант» нима акциялӧн рамкаэз пытшкын карись МВД-лӧн межмуниципальнӧй отделын мунісӧ студенттэз понда экскурсияэз. Эттшӧм экскурсия вылӧ ветлісӧ и Удмуртскӧй государственнӧй университетлӧн филиалісь велӧтчиссез. МВД-лӧн отделын нія тӧдсӧтісӧ полицияись быдкодь службаэзлӧн да подразделеннёэзлӧн уджӧн. Цель этих экскурсий — это показать молодежи, какие профессии существуют у нас в полиции, для ознакомления. Кроме того, мы уверены, что сумели заинтересовать студентов, и кто-нибудь из них в дальнейшем пожелает стать сотрудником полиции. Мероприятие костас студенттэз вермисӧ пыравны отделлӧн быд административнӧй зданнёӧ. Быдлаын нійӧ виччисисӧ доблестнӧй сотрудниккез, кӧда вӧлісӧ готовӧсь висьтасьны уджлӧн ассяма йылісь. Экспертизы у нас разные, ну, в частности, традиционные виды экспертиз, которые проводятся в органах внутренних дел. Это дактилоскопическая экспертиза, объемная экспертиза, куда много объектов входит разных, это трассологическая. И более такие интересные экспертизы у нас проводятся, это и сложные, почерковедческие экспертизы документов, денежных билетов, баллистические, холодного оружия, ножи разного вида. Экспертнӧй подразделеннёын висьтасисӧ криминалистика йылісь. Эстӧн жӧ студенттэз видзӧтісӧ, кыдз эксперттэз адззӧны фальшивӧй деньга. Торйӧтчисӧ отпечатоккез босьтӧм сьӧрті кужӧммезӧн. Основные три направления деятельности. Это участие эксперта в качестве специалиста на осмотрах мест происшествий. Второе направление — это производство экспертиз по уголовным, по гражданским, административным делам. И третье направление деятельности — это работа с криминалистическими учетами. Акция мунӧм коста велӧтчиссез первуись вермисӧ дзескыта тӧдсасьны МВД-ись сотрудниккезкӧт, тӧдмавны нылісь удж, быдӧс ассямасӧ и нельки бӧрйыны ас понда радейтана направленнёэз. Нам показали все кабинеты, кто чем занимается, рассказали нам, сидели за круглым столом, про дактилоскопию рассказали, то есть это все кабинеты, где фотографируют, предположим, преступников и все прочее. Самое важное — это, наверное, вакансии. Как поступить, что сделать, чтобы сюда поступить работать. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.